Governu Timor-Leste liuhusi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu apoiu osan dolar amerikanu 100.000 resin hodi komemora Loron Nasionál Juventude ba dala 31. Sekretáriu Estadu Juventude Desportu Abraão Saldanha no Cocico hato'o asuntu ne'e iha salaun Lalini Larigutu CNE Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 9 fulan Novembru, tinan 2022. Sekretáriu Estadu marka prezensa iha CNE, partisipa semináriu nasionál ba Loron Nasionál Juventude aniversáriu Masakre Santa Cruz ba dala 31. Semináriu ne'e ho tema Kaer Metin Valores Juventude Rezisténsia nian, hamutuk hodi konstrui no esperansa ba futuru. Ba diskursu públiku, ba sertame, ba pintura, iha diálogu, iha serimónia sira iha rate ne'ebá, iha motocross, iha atividade desportu iha motocross, ho sira seluk. Tuir planu orsamentu ne'e sei uza ba atividade sertame, reflesaun, pintura, kompetisaun, diskursu no atividades desportivas.